Shalom, selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Karena prosesi kebaktian Natal akan segera dimulai, kami undang jemaat untuk bangkit berdiri. Jemaat yang dikasihi Tuhan, pada hari ini kita bersuka cita merayakan kelahiran Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Kami seluruh parhalado gereja kita mengucapkan kepada seluruh jemaat, selamat hari Natal bagi kita semua. Selamat hari Natal. Kiranya kasih karunia Tuhan menyertai kita sampai selama-lamanya. Selamat hari Natal, kasih karunia Tuhan menyertai kita sampai selama-lamanya. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Bersorak-soralah dan bermazmur, karena Allah telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, sehingga kita beroleh hidup yang kekal. Marilah kita memuji Dia, kita bernyanyi. Jemaat dipersilakan duduk.
dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Jiwaku memuliakan Tuhan dan hatiku bergembira karena Allah juru selamatku, sebab Ia telah memperhatikan kerendahan hamba-Nya. Sesungguhnya mulai dari sekarang segala keturunan akan menyebut aku berbahagia. Karena Yang Maha Kuasa telah melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadaku, dan namanya adalah kudus. Dan rahmat-Nya turun-temurun atas orang yang takut akan Dia. Ia memperlihatkan kuasa-Nya dengan perbuatan tangan-Nya dan mencerah-beraikan orang-orang yang congkak hatinya. Ia menurunkan orang-orang yang berkuasa dari tahtanya dan meninggikan orang-orang yang rendah. Ia melimpahkan segala yang baik kepada orang yang lapar dan menyuruh orang yang kaya pergi dengan tangan hampa. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Haleluya. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa yang ada di sorga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu karena kasih sayang-Mu kepada kami. Engkau memberikan anak-Mu yang tunggal itu kepada kami untuk menyelamatkan kami dari dosa dan kematian yang selama-lamanya. Kami memohon, terangilah hati kami yang gelap ini dengan Roh Kudus. Ajarlah kami supaya kami tahu mengucapkan terima kasih kepadamu, supaya kami terhibur juga di dalam kesengsaraan dan pencobaan karena anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi, ketika kita bernyanyi kami undang yang menyalakan lilin untuk maju ke depan. Kelahiran Yesus membawa keselamatan dan sukacita. Hanya melalui Dialah kita beroleh kehidupan kekal. Di pesta Natal ini, kita akan menyalakan lilin sebagai simbol terang dan damai sejahtera. Cahaya lilin melambangkan pengorbanan dan kasih. Lilin yang membiarkan dirinya terbakar habis merupakan simbol pengorbanan, dan cahaya yang dihasilkan menerangi seluruh sisi kegelapan merupakan simbol kasih Tuhan Yesus
yang menerangi seluruh umatnya. Di Natal ini kita terpanggil supaya kita juga tampil menjadi pembawa terang dan damai sejahtera. Sebagai pertanda bahwa kita telah menerima terang yang dibawa oleh Kristus, hendaknya perilaku kegelapan itu juga berlalu dari kehidupan kita. Seluruh jemaat menyanyikan Nang Marsino Dangoluku. Nang Marsino Dangoluku diinggil Yesus manang di dia peau totong hui ngoti tiun Marsino Hukum Taurat Tuhan yang ditetapkan untuk kita pada perayaan Natal pertama ini tertulis dalam Lukas 3 ayat 8. Jadi hasilkanlah buah-buah yang sesuai dengan pertobatan, dan janganlah berpikir dalam hatimu, Abraham adalah bapa kami, karena aku berkata kepadamu, Allah dapat menjadikan anak-anak bagi Abraham dari batu-batu ini. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan dari Tuhan untuk melakukan hukumnya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Di Bethlehem telah lahir seorang putera. Semoga ku menjadi abadi miliknya. Sungguh abadi miliknya. Hatiku ku benamkan di dalam kasih-Nya. Padanya ku serahkan diriku selamanya. Sungguh diriku selamanya. Jemaat Tuhan yang terkasih, di dalam kerendahan hati, marilah kita mengaku segala dosa kita di hadapan Tuhan. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Kasih dan Maha Kudus, kami menyadari begitu besar kasih setiamu kepada kami. Engkau telah menganugerahkan anakmu yang tunggal, Tuhan Yesus Kristus, ke dunia ini. Yesus yang lahir dalam kandang domba yang hina, menderita dan mati di kayu salib sebagai juru selamat bagi kami. Kini kami datang dalam kerendahan hati
mengaku dosa di hadapan-Mu. Sesungguhnya kami tidak layak menerima kasih-Mu. Kami menyadari betapa sering sikap kami menyimpang dari ajaran-Mu. Bumi yang indah yang Kau ciptakan bagi kami kini telah rusak karena keserakahan kami. Kebebasan yang Engkau berikan telah kami salah gunakan. Kejahatan merajalela di mana-mana, sehingga umat-Mu banyak yang menderita akibat kesalahan kami. Kini kami datang dalam kerendahan hati mengaku dosa di hadapan-Mu. Ya Tuhan, tiada yang lain yang dapat menjadi pelindung dan penyelamat bagi kami selain dari kasih sayang dan pembenaran-Mu yang tunggal. Karena itu, karuniakanlah kami ketenangan dan penghiburan di dalam pengorbanan anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Janji Tuhan akan pengampunan dosa kita. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Pembacaan epistel dari Mazmur 97 ayat 1 sampai ayat 12. Tuhan adalah Raja, biarlah bumi bersorak-sorak, biarlah banyak pulau bersuka cita. Awan dan kekelaman ada di sekeliling Dia, keadilan dan hukum adalah tumpuan tahtanya. Api menjalar di hadapannya dan menghanguskan para lawannya sekeliling. Kilat-kilatnya menerangi dunia, bumi melihatnya dan gemetar. Gunung-gunung luluh seperti lilin di hadapan Tuhan seluruh bumi. Langit memberitakan keadilannya, dan segala bangsa melihat kemuliaannya. Semua orang yang beribadah kepada patung akan mendapat malu. Orang yang memegahkan diri karena berhala-berhala, segala Allah sujud menyembah kepadanya. Oleh karena penghukuman-Mu ya Tuhan. Sebab Engkaulah ya Tuhan yang maha tinggi di atas seluruh bumi. Engkau sangat dimuliakan di atas segala Allah. Hai orang-orang yang mengasihi Tuhan, bencilah kejahatan. Dia yang memelihara nyawa orang-orang yang dikasihinya akan melepaskan mereka dari tangan orang-orang fasik. Terang sudah terbit bagi orang benar, dan sukacita bagi orang-orang yang tulus hati. Bersukacitalah karena Tuhan, hai orang-orang benar, dan nyanyikanlah syukur bagi namanya yang kudus. Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Amin.
marilah kita mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana teman-teman seluruh dunia mengucapkannya, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan ada satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin.
Pengumuman untuk kita yang pertama, pada pesta Natal pertama hari ini, kita akan memberikan amplop ucapan syukur Natal sebagai tanda sukacita kita pada pesta Natal di tahun ini. Yang kedua, setelah selesai memberikan persembahan dan amplop ucapan syukur Natal, akan dilanjutkan dengan acara perjamuan kudus. Marilah kita bersukacita mengikutinya. Yang ketiga, pesta Natal kedua sekaligus baptisan kudus. Besok hari Kamis 26 Desember 2024 pukul 10 WIB akan diadakan ibadah pesta Natal kedua sekaligus baptisan kudus. Demikian pengumuman untuk kita. Kita bernyanyi dan memberikan persembahan 1A dan 1B.
di dunia. Puji Jehovah, Rabdoh Sude Amartuahi. Salat Tuhan, hebat dari surga, kasombang ibana, kasombang Tuhan yang lahir pada hari ini, ya Yesus terpujilah namamu. Firman abadi yang menjadi daging, sembah sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia. Dameni debatana sumurung sian saluhut rohan. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Horas. Selamat Natal madihita. Selamat Natal. Totu tak sudi rupehita masih jalangan. Nak kining saya parjulu do budul nadi julu sian nadi pudi. Masih jalangan maju hita tu nadi pudita. Asa unang adong sarap nakijepit ate. Iya alana dangi berek kamu dari pudi munai nak kining ro. Iya, alas berohata ngamekel behita saluhuna.
Alania kadamang doho dainang ati beha tong margati posisi niaka dongan dadi gijang. Ati beha na budari di luar hamu sonari gabi balas budi muse ikko di gijang juhita bornginon nendamu ate upasahat tami majo selamat Natal madihamu. Nah di gijang ate. Selamat Natal. Iya, herana di luar doha muda budari hudul. Songon natabu suara munai. Tuaka manami nanami ruas ni huriata nama dohoti ibadah Natal tadi bagas santikyon marhite-hite live streaming upasahat tami atas nama seluruh perhaladu selamat Natal madihita. Akadamang doho dainang hatani debata nanang marsaringar di tongat-tongat tadi bagas santikyon imana tersurat di Heber Bidusada mamuka maisian ayat 5 sahatu ayat 12 ujahama dihita ai tu suru-surua dia mahia di doh anakku doho sadario doho hutubuhon manang ahudo gabe amana jala ibana gabe anak alai dinanaing tugihonon na muse tu portibion ibana na parjolo tubui disi madidok ikon marsinggang tujolona sudea kasuru-suruan ni debata didok dunia taringo tu aka suru-suruan ni ibana mabahen alogo suru-suruan na api na berjibur-jibur do parhaladona alai taringo tu anak ni didok ro di saleleng-leleng na do habang sami ale debata tukot hati gorat do tukot harajaume dihaholongi hodo hati goran jala dihagigi hokodo hajahaton alani do dimiyak kon debatami miyak halalas nirohatu ho ale debata sumurung asa tu akka dongame dungi ho ale Tuhan paujak kota nood dimulanai jala jadi-jadian di tanganmu do parlangitani magodo akai muse alai totong domian anggoho laho buruk doi saluhu nasongon ulos songon sape-sape balunomui sude gabe mbuma alai anggoho laos tong doho dang masohot akka taumi ido sa akadamang doho dainang nyata sudah dunia ini penuh dengan damai dan sukacita. Dung tapes tahun hari Natal ima pakorhonna gok dame dohot las nirohama portibion dada holan portibion alai na paling utama nguluni ganup jolma ima nanaing halasonotta di tonga-tonga ni ngulutta ganupari totu nanaing sisukunotta tu dirita bohado pakorhon ni damai tu tonga-tonga ni ngulutta bohado pakorhon nilas nirohai di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma totu pakorhonna parjolo sahali ikut tarida do pajak konotta di Kristus na tubui songo dia do hita majalo songo dia do hita mangulu jala songo dia do hita hamu akamang do tinang patu pahon parbue ni pajak konon taringot tu si paluai adong sada carita madok songonon moloboy tapatudo sanot tu dirita dohot tu Tuhan Yesus naro tu tonga-tonga ni gulut di sada persikolaan
dung masuk semester baru di pajongcong guru nama akka muridna. Laho patadahod diri. Sian nomor sada sahatu nomor 10 tabudo akka ulaon ni natorasna. Akka ulaon na berpendidikan. Alai Roma na perpudi di do ibana mah dengan semangat dung di pabuai mana guarna di do ibana karejo ni na tua-tuaku pekerjaan orang tuaku adalah seorang pemulung. Dungi mekel madongan nana asingi ala jago dotong akka karejo ni natoras na berkualitas. Alai disukun guru naima. Wah sesongoni semangatmu pabua karejo ni natoras minin. Saya tidak malu orang tua saya punya pekerjaan yang seperti itu. Karena bagi saya orang tua saya itu adalah orang yang paling bahagia dengan pekerjaan. Karena orang tua saya mengajarkan kami bahwa pekerjaan orang tua kami itu sebagai pemulung sama dengan pekerjaan Kristus terhadap manusia. Ai molo hubabungu akka barang-barang rongsokan songonido Kristus pabungu kita berdosa. Jadi nilai barang yang rongsokan itu sama dengan nilai orang-orang berdosa. Di mata Tuhan tidak ada lagi nilainya. Alani gudang dojol madak peduli tu barang rongsokan ini. Ibolokon. Alai Roma au hubua mamuse dungi dipadengkat di daur ulang. Gabe arga mamuse tatuhor nin. Manusia dengan perilakunya, dengan nilai kehidupan yang telah hancur dengan perbuatannya. Jika Tuhan Yesus tidak datang sebagai juru selamat, sebagai apa kita manusia? Songo dia mahita. Molo say totong dope di bagasad dosa ihita. Songo dia dope molo say tahaholongi. Akka haholomon di tonga-tonga ni Portibion. Alani dame las ni roha naung miat di tonga-tonga ni Portibion. Ido sa sitong na upa nama say arga dihita. Ido sa sitong na nilai-nilai kehidupan yang baru yang sudah kita dapatkan melalui keselamatan itu. Audo hau anggur, hamudo ratingna. Coba kita bayangkan. Ketika Yesus mengatakan, saya adalah pohon anggur dan kamu adalah tetap menjadi hamanya. Dangadong hasonanga dihita. Dangadong lasniroha dihita. Alaidung didok Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ngoluta marhite hatana. Audo hau anggur. Hamudo ratingna. Molo nasa kabona ibana doho debata doho Tuhani ikomar perbuehon na dinggan. Alai anggo sirang do ibana siap kabonana siap bonana do saratingna anggui si gota pomma. Karena itu jelas kita sudah mendapatkan upah. Ngadapot tabe jabbar. Ngadapot tabe surung-surung. Dung tajakon Tuhan ini di tonga-tonga ni ngoluta.
Alani ahado hasurungata, ahado jabarta. Kita tidak hanya menerima identitas baru. Sekalipun barang yang didaur ulang itu kita pakai, tetapi Tuhan tidak mendaur ulang kita supaya hanya kelihatan casingnya yang indah. Alai di pai baru de batado hita dang pakyot tabe casing na barjului. Alai ikon ibaruma ide bandai doko dakkola pakkatayo muna nalabok alai ikon ibarudo rohadot pikiran muna. Di horhon ni hai baruon ni rohadot pikiran ido tarida maparbue siap pakkatayon. Tarida maparbue siap pabahenan. Alani parbue na dengga siya tonga-tonga ni namat jalo hanguluan na sa leleng nileleng na ima ikon marsoba sa luhut na tude bata. Tidak ada alasan bagi setiap orang yang sudah menerima kasih Kristus itu tidak taat dalam menyembah Tuhan. Ikon marsoba. Alani sungut dia do panobota tude bata. Sungut dia do patuduhon hasatiota tude bata. Anggo holong ni rohan ni bata tu tonga-tonga ni portibion dang marujung. Salpu pesogot langit, humutal peak karobean, alai anggo hata ni debata, holong ni debata na solo musat. Molo taho sedope holong ni rohan ni debata, kita mengingkari begitu baiknya kasih setia Tuhan, begitu besarnya dan mulianya kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Tetapi kita kembali kepada habitat kita yang semula, apa yang terjadi? Nyata sudah pengorbanan Tuhan dalam kehidupan kita itu tidak hanya cerita dongeng. Alai di do ibana do ai songonodo holong ni rohan di bata di portibion pola do asa dapotan hanguluan akka naporsea tu iban. Alai suku dirim. Molo na yang dihita do hanguluan na saleleng nileleng nai berarti kita harus mengikuti sebagaimana Tuhan itu memberikan anaknya yang tunggal sebagai harga mati untuk menebus dosa kita. Kita juga harus membalasnya. Dengan apa? Dengan kesetiaan kita kepada Tuhan. Yang adong be mangabati las nirohat tadi bagasan tikyon. Ay dang siap pikiranmu, dak siang gogom, dak siang roham inang amang. Molo adong nasolo di bagasa roham tudongammu, dak siap pikiranmu be, roho pasahat to dame tu ibana. Alai nunga digohi tod dini debataho, laho mardame tu ibana. Jala ibana benunga digohi tod dini debata, laho mardame nang tuhita. Alani masih jalangan maju hita, nang peswadong akka alot tado musuta. Tajalang jona di samping do habirang tai. Molo soitad da hopei, molo sama-sama akkaina do hamu, boy do pagajangom musukun, adong do anakku, boha adong do burum. Ate. Ay boy do i songon do ni edei ate. Martina ninna marrokap tikinatal, boy do i ate. Ay nagudangan nuang marrokap tikinatal.
Nabudari rosa sahalak do alai mulak gabi dua halak. Ima pakorhon ni malam kudusi. Akal ini amang doho tinang. Nunga go dame hita. Ima nanaeng patari dahono ta surung-surung ta. Di tonga-tonga ni Portibion. Lao mahamu tu lihat Portibion. Patuduhom ma. Kristus natubui. Kita tidak hanya menjadi seorang saksi untuk menyatakan dia benar lahir. Tetapi kita menjadi saksi. Marperbue do habe. Hapor seaoku. Ala nunga mago biarhu. Di tonga-tonga nih goluk. Rasa takut kita. Itulah mengawali kehidupan yang kekal, ngolu nama notong, nama nariho kita di perdalanan di ngoluta. Bahwa Allah yang menyertai kita adalah Allah yang kekal untuk selama-lamanya. Alai akadongammu nama donganiho, dongammu nama ngurubiho, bui dui salpu songo pangulus dia lugui. Alai anggo holong ni debata, naung maka holong iho, hok doi manotong rodi saliling dililing. Ima hamu akamang doho tinang, nanaing sihala sonot tadi pesta Natal, na parjoloon, songo tema ni turpuk dihita namadok, manoba Yesus anak di debata, menyembah Yesus anak Allah. Perubahan pola hidup doi. Ai molodung do hita hamua kamang pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga menyatakan satu ikrar yang kudus, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan memuji Tuhan, kami akan menyembah Tuhan. Dungi ahamadidok debata Roma hamu akan aloja jo nasorat. Roma hamu ainunga tipak be tano kananaan. Tano habauran ni susu do situ aniloba, tanah yang penuh dengan berkat. Karena itu kita yakin di Natal yang begitu luar biasa ini, dengan firman-Nya yang menyirami hati dan pikiran kita, kita telah dituntun oleh Tuhan untuk melangkah jauh ke depan. Bahwa Allah yang bersama-sama dengan kita itu adalah Immanuel. Di mana Dia bersama-sama dengan kita, menyertai kita, peduli dengan kita. Unang be mulak komuse tugabe jolma najului. Gabe unggogo orang-orangmu siang memuji Tuhani. Ikon unggogo do pamujiommu tu debata. Unang unggogo orang-orang. Unang hola sahih ni pardagingommu patudu tu debata. Alai patudu ubagas do sahih ni partodiommu si pamalumon ni Tuhani. Di tonga-tonga ni ngolum. Ala na marsai pardagingommu, najumolo do marsai partodiommu. Ai di hutokoma akadongammu nalosok merminggu. Ai bana soha merminggu nemu ihutokomai. Ihutokoma karakter ni si Herodes dan karakter ni Parmani. Gabe hola si palesem makanguluta betama. Taida ma Kristus na tubui. Anggodang pabuhamu matuawan non. Senin nahita. Tetapi upah bagi orang yang telah mendapatkan keselamatan itu adalah kesetiaan dalam memuji Tuhan, serta dia harus hidup penuh dengan suka, cita dan damai sejahtera. Ido nariko dihita. Ngulu namar damai. Tujuh luanon
ikom mardame mahita dohot dirita. Mardame hita dohot akaulaota. Mardame hita dohot sude. Ay molo damido dohot las niroha nasihat Tuhani tabain mangadupi parngulota ido parbue naung tajakot Tuhani. Ido parbue naung tubuh si paluay di tonga-tonga ni ngoluta. Kadamang dohot dainang parbue ni hasa tayuta didok marhite-hite pangukapo 2 sa pului say burju mahora si rasa mate dungi tabahonok kuma lehonok kuma tupal hanguluani lomodoroham dihoi lomodoroham dihoi adong sahali uberek ilustrasi dukun pemberi berkah nina. Saya rojol matusi, saya disukun. Lomodoroham mamoraho, lomo. Lomodoroham karejoho, daong. Dan mungkin mamora jolma dak karejo. Itu risurui mana lao. Romuse nasing. Lomodoroham mamoraho, lomo. Lomodoroham karejoho, daong. Ay nabuhado halakon. Alero mendapat tuluhon. Lomodoroham karejo nin, lomodoroham mamoraho jala lomodoroham karejo. Na dua-dua imanyan nin. Anggoho dang dison inganam nin. Atong dia do inganam anggo songoni inganammu ibagas gereja do. Buasa di do songoni ala ido akka anak ni debatah. Dangadong anak ni debata nadapota tupal hanguluan alaidang dihaburjuho mamuji debata. Dangadong holar ringgas nanaing patuduhonon na alai kon bersama ado pabahenata dohot pakatayota. Pengikut Kristus sebagai gembala yang telah disapa naung pajupang doho suru-suruani dada holat di patarida ibana harorona alai di patudu ibana do nang pabahenan ado di buah nak kaparmahani dia membawa emas, dia membawa kemenyaan, dia membawa mur, dia membawa yang paling berharga dalam kehidupannya. Tentu mungkin Tuhan tidak melihat itu yang pertama dari kehadiran kita. Tetapi Tuhan mau melihat yang pertama sekali dari kehadiran kita adalah bagaimana hati kita yang selama ini. Songo dia do roha dohot pikiranmu nasa lelengon namar sahiti nasai ni gugaan ni haportibioni ino na parjolo sahali si pasahatot tatuday bata asa di pai baru Tuhan inoni dung ibarui tarida ma pabahenat tadi tonga-tonga ni ngoluta. Amen martangi. Maulihan tema di hole Tuhan. Posdoro kanami di bagasan tikion marhite-hite nahu pestahu kami Natal na parjuluon di paingot todo kami ali Tuhan. Asa saluhut manobba anak ni debata menyembah Yesus anak Allah. Ay ibana do si palua na manotong rodi saleleng nileleng. Naung paluaho kami, naung mangaleo di hami hanguluan na baru. Alani maulihate madihoali Tuhan. Ajari hami totong marhite-hite todimi. Asa hupatuduho kami. Naung mangulu dohot marngulu na baru kami. Patuduhonon nami manaung dapota tupal hanguluan ni hami. Marhite-hite parbue ni pakatayon nami natikos. Marhite-hite pabahenan nami napasangapok ko. Alani ali Tuhan.
porsea do kami. Holan huaso dohot holong ni rohamido marhite-hite anak mido na mabahen gok dame portibion ng rohan pikiran nami. Alani loas mali Tuhan damem dohot las ni rohan na sumurungi maringana di tonga-tonga ni ngulu nami asa hupatuduho kami ali Tuhan nasa kabonado kami dohot to songon hawanggur dohot rating na. Songoni mahami ali Tuhan. Mian mahami di ho mian di hami. Jala marparbuehon nasi tikos ngulu nami saliling nililing. Urupi hami totong di tonga-tonga ni ngulu nami. Molo adong akaruas ni huriam ali Tuhan di bagasan tikyon. Namar sitahonon, namarsak totong apuli na sida. Pargugoy na sida. Na di bagasan parsahiton, posrohanami ali Tuhan, jamaom utsatom musahit sa pamatang, ni akaruas ni huriami, molo adong ali Tuhan, sian hami akaruas ni huriamon, apalado do kali Tuhan, akasitaonon, parsahiton pardagingon dohot partodion, nabuoy mabahit losok, nabuoy mabahit tinggak, akapartodion nami, madili kami di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan, surduk matangam muda badiai manugu kami asa margugu kami di bakasan partodion nami pasu-pasu kami ali Tuhan akaganub keluarga ianakon nang pinopar nami na daw siyak kami akan atoras nami na tua-tua nami na daw siyak kami ali Tuhan akay anakon nami na di bakasan parsikolahan na mga luluyak kaparkarejoan na akaruas ni huriam na managam di akaparbuhe ni pardonga saripeon tuhodo pasahaton nami ali Tuhan patulus akalas ni roha diganup ngulu nami be pasu-pasu mabangso dohon negara nami on asa sonang suharibu-ribu kami ali Tuhan pasu-pasu nang huriam HKBP huriam nang disadok portibion asa talu na mga bati akka hararat ni baritami alani jakon jala tangihon matang yang namion nausop bahok kami Olan mga sahon Kristus Jesus. Amen. Tapuji Tuhan tamarete hitahut matapasahat pilihan napaduahon dohot ucapan syukur Natal siat tonga-tonga ni keluarga ta. Masude,
Tuhan itu hata naeng masuk hatama ulaon nabadia perlu pabotohonon nami musea kamang dohotinang aka nama dohoti ulaon nabadia ima naung makatidakon hapor seaon tuhita atik beha adong natongon di bagasan parmahanion ni huriata jolo dijakon mamuse nasida asa dohot marulaon nabadiak alani hamu akadamang dohot dainang masuk mahita maret de mahita sian buke de nomor 152. Dameni de batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami non parpadanan na badiai lehon matod di perbadia tuganuk pami asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami pargogoy mahami maswadahod diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului say tayo tirohan nami asa malungo kami tuban wagijang asa say masihol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Ita akan naung pinaramaol ni debata ita sakapin waing mangaton parpadanan na badiay di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon na badia asa unang honauhum manangise siyak kitaon ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiay alayak kanadohot marulaon na badia unang bedioloy si bolis unang bedidadati mardosa tung padaw hamu marohamu na siyani tung kotapok kamu mahosom dohot lateni roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mulak manguluh mokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay di baheni tata kasih majolo rohat tabi jala alusi hamu masuku-sukunon jong-jong mahamu saluhut. Di parhatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatuturo ham dokma olo namarsak doroham ala ni dosami jala di pangidoroham naing malua honwaeng siat dosam molo songoniroham dokma olo di parhatuturo hamdo
Naung roh Tuhan Yesus Kristus tanoon panguluhon pardusa. Ibana naung mate. Dohot mulak manguluh mokopo. Mamorsan jala manesa dusam. Molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian nasa roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardingga dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debatasu di dusam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata. Jala tatopoti masude dosata. Ihutuk kamu matang yangon di bagasar rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa gudang dohami. Ai jot hulau si hami patikmu. Tama doho na uhum muhamin waing doho sogut. Molo balos sonommu tuhami hobar tu pabahinan nami. Halay alani godang ni asi dohot olong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokko pami. Alanido bain nahum hami mangido tuho. Saya si maroham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sude dosa nami. Jala leho tod di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hubar tulomon ni roham. Saleling di tanood do hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mauas diasi ni roha ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporseaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite hite goar ni debata ama. Dohot anakna. Dohot toddi porbadia. Amen. Alea manami na di banua gijang. Say pinorbadia magoarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayhona punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Saliling ni leleng na. Amen. Hudul maham. Atong tangihok kamuma. Tona ni Tuhan Yesus. Taringot tu parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu bornginay ujutar jehe ibana didok mamauliate. Dungi di ponggoli may, di parlehon may tuak kasisianna. Huhut madidok. Jalo hamuma, jalapangam ma, dagik kudoy. Nanilehon tu hamatian humokop pamu. Bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diaw. Jaladung sun na sida mangan. Dibuat mapanginumani didok mamauliate. Dungi didok matuna sida. Jalo hamuma. Sude hamu manginum siani. Ia panginumanon. Padan nay baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu. Bahen hasesan ni dosa. Say baik kamu masongoni. Bahen parningotam muna diaw. Atong Roma hamu nung ngarade sude. Ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma itu. Jesus, nang sinihan
Percayalah Tuhan Yesus menjauh Oh
Roh Kudus
si Panguluaw sa topot maawon sa unang mandana o siyan rohakon o si Pangulo rotibo main maaw anak bututu dohot pudar di puriaw ihas songan hapas mau ihas tutu dohot pudar di puriaw ihas songan hapas mau.
martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata aleto dikku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto dikku, jala unang tung halupa hodenggan di basana sudina. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalu makasahit musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho denggan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan bahasa do Tuhan debata, lebat terimas jala para si roha gudang. Dang dibae tuhita hobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu hajahatota. Songonasi ni rohan ya mama tu akan akonna do asini rohan ni Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana. Nunga takas dipatuduho debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus humokop pita, uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni, sai pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debatang, olak nion rodi saleleng ni leleng na. Amen. Marede hita bukede nomor 475 laos jongjong mahita saluhutna. Pasahat mapiliat tatu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo lehon na denggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa upar hasyak kami pilihanon pati puluhan harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silolehon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata na totong na somar mula, na somar pasohotan. Pupuji hami maho ala saut sudetahim, naong sinakakmu. Adorak somaro jahat dope hasyanganon. Dang tarabat siboli sakakmu, dak sudda tahim nabadiai di bahed dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga, naso hadodoani. Di baheni maulihate marohanami tuho. Ala naong saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami. Asa malua hami siat dosa, sian hamatean, dohot sian uhum, jala masohot tami mangulahud dosa. Ope, saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu. Say bahem mahami gabe si luam tu ibana. Asa upani halo jaon na hami. Ala na tinaon na nabernit, dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na punah hami, jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaummu. Dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Laho panguluhon hami pardusa.
Sai sungguh lima akka parhalado ni huriam, memberitahon barita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sai lehon mapitu nau kaptu halak si pelebegu, dohot parugamo na asing, asarona sida manguloi Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhut raja, dohot akka suru-suruanna, asa diboto na sida naung dilihoko raja, jala Tuhan na sumurung, rodi saleleng nililingna. Sai lehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot. Sai tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni goharmo. Sai dongani jala pasu-pasu mahami sude, akka na gudang, rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, sa pinarbadia magoarmu, sa Roma harajaonmu, sa saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hanguluan siapari, sa samadosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat Hari Natal Madihita. Selamat Hari Natal.